ficando apertado, tá ficando apertado. Para pa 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 pa, tá ficando apertado. Para pa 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 pa, para pa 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 pa, para pa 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 pa, nem o lag me detém. Para pa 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 pa, para pa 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 pa, para pa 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 pa, tá ficando apertado. Para pa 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 pa, para pa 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 pa, para pa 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 pa, esse governo não é extremo. Tchan tcharandã, tchan tcharandã.